nifer o gwmnïau yn arddangos yn ystod yr wythnos ar stondin Cywain. Mae'n erys yma'n un o Cywain sydd yn rhan o fenter a busnes Llywodraeth Cymru yn ariannu. Felly, beth ydy'r cefndir ta? Rhodd i hanes Cywain i ni? Wel, dwi'n meddwl rôl Cywain ydy trio cefnogi a helpu cynnyrchwyr newydd, cyffroes i Gymru. A dwi'n meddwl bod y sioe frenhinol yn lwyfan arbennig, rili. Iddyn nhw gael y cyfle i fasnachu, cyfle i gael blasu y cynnyrch a cyfle lle gydweithio gyda cynhyrchwyr eraill. Fel ydych chi weld tu nôl i fi, mae gennym ni 20 o gynhyrchwyr yma wythnos yma. 5 bob dydd, mae hwnna'n wych yn dydy. 5 newydd bob dydd, so mae'n brofiad hollol newydd i bob un one jack o'r rhain. Ac hyd yn ben bore yma fel hyn, mae yna brysurdeb, mae pobl yn dangos diddordeb, mae'n lle da iddyn nhw gael gwneud ymchwil yn dydy, swn i'n meddwl. Wel, os o ddim byd gwell, nilla gwell na'r sioe frenhinol ddod yma a drio cael pobl i brofi cynnyrch a gweld os di hwn yn rhywbeth sy'n mynd i fod yn gwerthu'n dda i'r cyhoedd. Mae'n llygad i'n cael i ddenu at yr oren yma'n hyn, a mae yna bethau poeth iawn, coch ag oren efo'i gilydd, rwan ta. Maggie's Exotic Foods. Mae'r enw'n drawiadol i ddechrau, Maggie. Be di hanes dy fusnes di? Wel, dwi'n dod o Nigeria yn reiddiol, a dwi'n byw rhywun yn Pen-y-Groes, so o'n i'n meddwl i dod o Nigeria i Pen-y-Groes neu Africa i Wales. Felly, efo be ddechreuais ti felly? Sawsis fel marinades ydy'r rhain? Fel marinades a table ready hefyd, so ti'n gorau iwsio mewn coginio neu ar y bwyd. Felly, efo be ddechreuais ti? Beth oedd yr un cyntaf ti gynhyrchu? O, nes i dechrau efo hwn, original saws. Just, o'n i'n redeg caffi o blaen, a o'n i'n neud noson Africanaidd, so o'n i'n neud chili sauce ar y ochr ar y side, so nes i dechrau efo hwnna'n... A datblygu o fanna wedyn. Ond mae hwn fan hyn yn edrych yn dra gwahanol. Heddiw, da ni'n lansio biltong. Mae biltong yn cig o South Africa, cig dried o South Africa, and then ni'n neud biltong hwn efo Maggie's Niger spice. A cig beth ydi o? Just cig, silver side o cig. Right. So survival food, survival in a bush really o South Africa. Well, dechrau a survival food. Rwan ta, mae'n fashionable i lot o protein. Wy da, deud y gwir. Diolch flasus, diolch bwyd? O, be ti'n feddwl? O ie, mae'n chewy. Mae chi adael hwn tan ar ôl y sgwrs. Ond hyd yn hyn, dwi'n gwybod bod hi'n gynnar iawn eto, ond be ti'n obeithio i gael o'r profiad o fod yma heddiw yma yn y sioe? Swn i'n licio, bob Cymru gwybod amdano sauces, so hwnna ydi cyfle, just dangos y sauces. Mae hwn yn... O, waw, mae'r gwres newydd... Mae'n gic, un hollol iawn. Be di enw fo eto? Biltong. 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 Wel, sioe dda i ti, Maggie. Diolch yn fawr. Gobeithio fydd yna lot o ddiddordeb yn y sawsis a'r biltong. Surprising, diolch yn fawr.